At least personally siguro kat song batak wenno ibasa tayo into no Sabado. Taado dagito in ornong ibasa tayo tata arabi. Okay, i-text you apo iti numero 0961-248-3856. Okay, diri so tayo. Nagsubli tayo nga mangibasa kadagiti na duma asal sulsod ado ti naornong. Na, kunana ditoy, good evening, Father. Mabalinmat nga ta nga umay kayo ditoy balay mi. Ta ipabless ko ditoy balay. Can i-pray over mo da kami. Kunana ditoy texter na. Ket adu nga dagiti request ngam anya nga may sa akmat na kanday grupok may samat. Ngam depende no ada ti time why not na kayat kumat nga talaga. Ta nakitak di jay effectivity na de power na de pagkamayat na iti family faith formation. Di jay nga ornongom di pamilya ket idukaramida agkompisar da mabendisyonan ni balada no ada masakit ma-pray over kan maanointaran. Ngam schedule lang kapsat ken Kristo na. Okay, another texter ko na. Good evening, mayat ti panursuro. Father, adamat ti piman ti mayat nga ama ken ina ngem ti anak da ti haan adomdomngeg. Okay, that is in relation to our last topic about the crisis of fatherhood nga ibagbaga ka na. Nga tata a tiyempo, ada apo iti crisis nga may sa kadagiti doy a crisis ket authority ti father na adu dagiti father tata nga handa nga amo nga mangisuro mangiorno tapno dijay pamilyada ket na relihiyosoan, because in the Bible it is the plan of God nga ti bendisyon ket agayos manipod kiniapod Dios mapan iti ama iti ina ken kadagiti anak da. So ngano di ama ket medyo nakapsot marigatan DJ pamilya. So very very important, very very prominent, very very indispensable han nga maawan ko day role iti tatang iti pamilya. Ket ada dito nag-text nga kunana mayat kano DJ ngam adamat piman dagiti responsible nga father nga minsan ket dagiti anak nga talaga iti problema. Agpasumat dito yung observation kakabsat ken Kristo. Ngem still no kasyay ket agsubli iti parents agsubli iti parenting ako nada. Kung gusto may paraan kunada no madisiplinaan dagiti ubing in a right way no amo de parents no amo de tatang no kasano a disiplinaan di anak then madisiplinaan da. So dijay apo iti point na dijay ibagbaga tayo last time na nga ti father dapat amo na ti aramiden na tapno madisiplinaan de anak na ken ada ti authority na tapno disiplinaan na di anak ket sumurot na gabut de tatang ket responsible de tatang ket nasantuan ken na we need really to know how to be fathers. So nga maadal tayo ag-adal tayo dapat kini Saint Joseph. Dito'y texter ko na naman. Next texter ko na. Good evening, Father. Mabalin ag-out ka. Dito'y ili tayo nga tinok ta maki-schedule ka ken ni Apo Padi dito'y for formation ta adu ti ag-transport ti duma religion ta we adore Blessed Mary ulit-ulit ti kararag dadayawan tayo ti ribulto. Okay. Again, ikanayon kong ibagbaga na kapsat at texter. Siguro ore kahit kuti umangam narigat na. So nga agtitinulong tayo tapno may dukaran tayo kas pregan datoy kuna rason no apeng agta-transport tayo do mga sekta. This is a deception na. This is a deception nga talaga. We do not adore the Blessed Mother. Never, never. In this program ba, dapat tinangagan nyo nga kunak kada kayo, daydayakon tayo ni Santa Maria. In fact, I am trying to clarify that we should never, never aramidan ni Santa Maria Dios. Gato, tao iso na. Ngam iso na kat ina ni Jesus, iso nga may nga title na kat ina ti Dios. But, uren no ina ti Dios, haan tayo apo nga daydayawan dapat ni Santa Maria. In fact, katulungan tayo ni Santa Maria, tapno dayawan tayo ni Apo Dios. Ehemplo iso na, nang naroon natin kinapakumbabana, kinasimplena. Okay? So again, we need to understand our doctrine nga rod. Tano ti Katoliko katanan awatan ti doktrina na kasta nalakang mauawis. So, kapsat, ti sekreto na tapno handa nga transfer, agtitinulong tayo tapno maaral tayo apo iti pamati tayo. Ken no ag-transfer na kat anyangay nga rod. Ti importante da tayo nga Katoliko na batbati, adalan tayo iti pamati tayo tapno mas mabinbendisyonan tayo. Okay.
Another texter ko na, hello Father, regarding ti schedule uray same schedule program mo. Ngem baka mabalin i-play da ti recorded live data program mo iti morning any day. Suggest ko lang. Thanks po. Dito the issue nga for ko suggest na nga i-record ka no kat i-play iti dadu mga oras. Ano adda kumati pa nakabalin na nga muyo tayo mat kakabsat nga everything is scheduled iti dato nga radio program iti dato nga radio station DZWT na anyway we will try to do everything no talagang kaya tiyo ada po ti Facebook mat kiti ada dyan naka-record actually ada pa ti Facebook page ko no kaya tiyo nga mapan ijay agpasuro kayo kadagiti ubing da kayo anananangan niyo mo ti internet ibagayo di anak yo nga dati internet da tapno buyaan niyo ijay mas may mayat pa ta makita yo na ijay ta recorded mat nito na i-post ijay so nga anytime any day mabalin yo actually nga buyaan ken denggen tada ito yung radio program na mamingsan lang ngam na i-record so nga ada po ijay Facebook who knows baka adan to pa iti YouTube na. Another texter ko na thank you very much for delivering and sharing your expertise in all the topics you're sharing with us. May you remain healthy and safe always, Father. Kuna na nito. So, wish na ito kapsat niya. So, continue praying for us. Continue praying for your priest. Dito Diocese of Baguio. Kat nang naroon na kanyak, holitak, importante apo dito yung aramidan tayo. Na? Another texter 4510. Kuna na, good evening, Father. May saak nga katoliko nga managbisa, very religious, kunaman, ngam ado ti saan ko mawatan idi. Pero simrekak iti renewal 1993 of CFC or Couples for Christ na inot ko nawatan no kasano nga dependent relationship kani Apo Dios iti misa saan nga kompleto sermon turugak saan ko mawatan dito'y community na sursurok nagbasbasa ti Biblia. True enough, ado tinagbalbaliw nga madi nga ugalik. Dengdengagak met ken ka ti radyo. Good evening, Father. Kunana. So datoy, nga texter tayo, kat isi-share na apo iti experience na kat napintas datoy nga pag-analan. Kunana, idi kat manakimisak nga paso, managkararagak ng kaslaawan lang. Ngam edisimarakak iti Couples for Christ nga renewal, 1993 datoy, kat slowly naadal ko ti doktrina namamwak so nga tatan kat naragsakak a katoliko nya nawatak ti Biblia adu ti nawatak nga doktrina so nga inbibiyag ko dagitoy. So kapsat daytoy kat agpayso nya adu dagiti mandated organizations in the Catholic Church and one of them kat daytoy nga rod Couples for Christ. Nga Couples for Christ adamat iti program of formation da. So nga no member ka ijay kat attender ka iti formation program da, di makaawat ka, di maawatan ti doktrina, ken ti mayat ijay kat family ti orientation da. So nga kasla di jay, dapat ada ti role ti father, ada ti role ti mother, ada ti role dagiti ubing. So nga talaga nga di pamilya kat momayat. Ito iti experience na ito'y kabsat niya. So nga, no kayat yung nga experience na ito'y, siguro ang biro kayo iti mandated organization nga bagay kanyayo, kan nang naroon na dagiti mandated organization nga adang ro ti formation da kasla kumada iti Couples for Christ niya. Baka mat isuti makatulong kada kayo. Masamat siguro dito asong bat nagsalsulta tayo nga kasanok nga ibiyag ti pamatik. Mabalin mat nga tapno maibiyag mo ti pamatim, ag-join ka iti maysa kadagiti mandated organizations in the Catholic Church. Or mapan ka iti parish, kitaam no kasanong ag-serve ka ijay, kitaam iti program of formation iti Diocese of Baguio. Iti importante, kat ada iti continuous ongoing nga formation program pakisalsaliam. Another texter ko na ay iman sin seminar kugaban, nakaadalan mi si panggap si devil, yan mabalin orderak sin deliverance prayers for use by the laity ta din Ilocano tanay adik maawatan English ay nay tauray isa lang di maawatan doy say kanan di odom hehehe kanana. Okay, kan kanana ito yung text na kat mabalin ba Father nga
Ada ti translation na dagita liblibro iti deliverance prayers ta no English ket haan mi nga maawatan. Okay, so ngayon basak da itoy kasi masapol nga mawanti na do ti amin nga ada dagiti napipintas nga agpaso nga libro nga English dagitoy nya English dagitoy ket no minsan ket ti problemahan nga maawatan dagiti kakabsat. Ket ti request na daytoy no mabalbalin ket mai-translate nya. Awan paymat iti na-translate iti Ilocano ken oray no mai-translate iti Ilocano dagitoy nga liblibro ket masapol apo nga pa-check manan nya. So atidog awagas so nga ti advice ko tapno maawatan yo dagitoy ket explain yo siguro kadagiti makaawat iti English nya. Dijay siguro ken tapno no maawatan yo dijay meaning na ken dijay kay papanan na ket da kayo mismo ket ikararag yo in your own way dagitoy nga deliverance prayers. Kasi mat daytoy na ora English no ipa-explain mo at least maawatam. Then in your own version, sika mismo iti mga ikararag uri kan kanay basta naawatam DJ formula, tuladam DJ ikararag mo iti kan kanay wano Ilocano. Another texter kuna ditoy ditoy kat may sa nga kabsat nga tinmawag actually na ngam kuna kat i-text mo tapno malagip ko nga explain ditoy nga sitwasyon yo. So nga imbes nga ibasak ditoy nga sitwasyon da ibagak lang kakabsat tinapasamak ta intawag namat na. So ada iti natayan ket nagtutulagan da nga idalan da apo iti kinakristyano koma deti tulagan ngem nagayab damat ti sabali nagritual da ti sabali so nga ti dilema dito ikabsat ket kasanungay titulagan mi mat ket diretso nga kinakristyano koma ta isu ti panursuro nga rod ngem apay ngay nga naglabsing dito iti tulagan so nga ti question na kat ituloy mi ba di jay kararag wenno haanen ida iti nagrigat na so nga kada kayo kabsat nga dati kasto nga sitwasyon nagrigat nga agpaso dito nga sitwasyon makitula-tulag ka idalan to iti kinakristyano tunukan ada nakialam so nga nagritual da inaramid nati sa bali ket no mabalbalin haan ko ma ta inexplain to yung matan nga no katoliko ko ma adu matan dagiti parokya nga mararamid daytoy ada matan dagiti papadi nga kastoy ngam namingsan ket ilamlamang wano isik sikreto nga ising singit daytoy na ket daytoy ti dilema kahit nasawan ket no mabalbalin haan ko ma ngam ayo ko na daytoy maysa nagrigat father ya. So maawatan tayo de sitwasyon ngam kunak nga rod ket no tayo nga irugi kasanon tungay an sinungay ti mangirugi kasanungay nga ma-purify tayo ti ma-practice tayo ti pudpudno a pamati. So nga kasla DJ in text tatay nga inmon unang inbasak nga idiyon una ket nag-struggle da nga medin naawatan da ket inbiag da naragsak damat lang. So ikararagan tayo tapno amin tayo kama ket maawatan tayo. Okay, daytoy sumaruno a texter ko na good PM Father nabuyak GMA 8 Bulaga nagijay babae nga ada ti girlfriend da ana ti makunayo haan nga ta kontra iti bilin ni Apo Dios kasalamat dagiti bakla kuna. Okay amo to ti doktrina tayo respetuan tayo dagiti kakabsat nga sabali ti sexual orientation na lalaki da nga matrakted da ti lalaki we respect that ngam sin is sin nga kunada respect the person but do not agree with the sin nya detoy question na detoy kat babae ngam dati girlfriend na so babae to babae ti kahit nasawan na ito kat anya kano ti opinion ko of course I know our doctrine I know the teaching of the Bible nga to have a relationship sexual relationship with the same sex is sinful so nga dijay tin bakta tayo we respect them. They are also the children of God, but we should not agree with what they are doing. Na respetuan to iso da kas tao, ngam de raramid den da kamadi, han tayo nga pagpaboran. Okay, good evening. Kunara ito'y sumaro na texter. Father, maramag ko kunay into iyat din man balbalinga sin alas 3 di parbangon. Yan no after 2 or 3 days, yan matutuwa. Ay amag di demonyo di. Kunara ito'y texter tayo. Okay? And Ilocano is translated tani kan kanain dito na. Kati damag na ito kat ada iti amamuna wano ang kwamo no isuna wano pamilyaan na ngano ag tagtaginap kano alas 3 ti parbangon ada iti madinga tagtaginap na kat mapasamak after 2 or 3 days.
Kat the question na, ano da ito'y, apay nga kasyay. Apa nga nagtagtagainap, alas parbangon, tapos de tinagtagainap na pinmay so after 2 or 3 days. Ana ti opinion ko kanoy jay, demonyo nga tadi jay, sino nang aramid jay, apay nga napasamak na jay. Okay, research ko nga, di nabasa di nga surat iti may nga exorcist, nga explain na exactly daytoy na, nga ti demonyo, evil spirits can suggest things to us in our mind, imura na through dreams or through medium or through any other way, nga kasla nga i-predict da, kasla nga amo da kano ti future, but they do not know the future. Na? They do not know the future because it has not yet happened. Inahan pa nga napasamak. So kasano nga amo da, kung na dito nga may isang exorcist nga, kay birbiro ko dyan libro nga nakabasaak nga mahang ko nga nabirokan. So nga, i-share ko lang kanayo. Nga dagitoy demonyo, dagitoy evil spirits, they do not know the future because hanpay nga napasamak ngam they can predict nya no kunada daytoy nanang mo matay to after 2 years kunada, so i-predict na di jay and they will see to it that it will happen. Agaramid dati pamuspusan, tapno di in-predict da nga datoy kat maaramid. Siguro iso da mismo ti mangitad ti sakit, tapno datoy a tao nga in-predict da matay kat matay. Kasi apo ti mapaspasamak, datoy kat han kong opinion, nabasak lang apo datoy kat I think I agree with it. That the devil can deceive us by implanting iti datoy a panpanunot tayo, iti datoy nakam tayo, iti datoy consciousness tayo ang mawawagan, through dreams, baban iti panagtagtaginap, nga danto ti mapasamak nga kastoy, kat ikagumaan da, aramidon di kaya da nga aramidon, tapno mapasamak nga agpasulitay. Kat sikamat, kunam nga, di jay tagtaginap mo, pinmudno. Na, tadiriin mulad da nga tagtaginap ken ka, aramidon da tapno pumudno. So, it's a prediction of the future. So, kapsat, ti advice ko, tapno sumardeng, ti aramidon tayo kit di, no kaso ti mapaspasamak, ti may sa kapsat kat tulungan tayo, tapno na ito yung kapsat, kat sumardeng di jay panagbalbalinga na, balbalinga, kuna dati kan kana, ijay ngay tagtaginap nga madi, day bangungot, wano day madi at tagtaginap. Kasi, normally kuma, no Kristyano ka, Katoliko ka, and if you live a holy life, you are protected, awan apo kumati daytoy na, agkatagtaginap ka lang, ngam normal lang nga, day tagtaginap, day nalagaan lang, as lang nga, day scientific explanation nga, no dati na panunot mo, kat rumor edi subconscious, no maturog ka. This can happen during the day, during 8 o'clock in the evening, ngam haan nga iti parbangon. In-explain ko daytoy, kadigiti seminar tayo, nga no mapasamak iti around 3 in the morning, nga dayta ti demonic hour nga kuna tayo, nga dagiti mapaspasamak nga nagmamadi kat mas pasamak da iti dayta nga oras, around 3 in the morning, so 2 to 3 or 3 to 4 around that hour na dayta ti demonic hours nga kuna tayo. Apay nga demonic hours because kada tayo nga Kristiyano Katoliko nang nangruna, 3 o'clock in the afternoon is the holiest hour because at 3 o'clock in the afternoon, natay ni Apo Isus kat naabak ti demonyo, naabak ni Satanas, naabak ti patay. Jesus has destroyed death forever by dying on the cross. So, every 3 o'clock up, ada po iti 3 o'clock prayer tayo na you expired Jesus, but the source of life gushed forth for souls. Kung kunato iti, ada di 3 o'clock prayer. The 3 o'clock in the afternoon is the holiest of hours because at that time, Jesus died on the cross to redeem the world. Kung kunato yun. So nga iti radio station actually, ada iti 3 o'clock prayer. So we need to join that prayer. Ngam, kadagitimat demonyo, according to exorcism manan, nabasak lang na ito, inadal ko lang na ito kat kunada, isudamat, i-claim da, nga ti oras da, kat day parbangon. So nga, ti bangungot, ti demonyo, napigsa iti parbangon. Ya? Dahil balbali nga, mapasamak iti parbangon. Dagiti tagtagainap tayo, nga kuna tayo nga, dagiti minminatay tayo, umay, parbangon apo iti pakasapangakan na ita. So nga, ti araminin tayo, tulungan tayo di jay agtagtagainap, ipakompisar tayo siguro, ipapray over tayo, i-bless tayo jay balayda, itsuruan tayo na niya tiaramidan na prayer before sleeping, adamat dagito na there are many ways. Ada ijay prayer books ngayon warwaras tayo, day ikararag sakbay maturog tapno han tayo nga mademonyo no maturog tayo. And one very very beautiful prayer before sleeping kat daytoy rosary.
Very powerful. Kani jay katrem siguro mablesan agi spray ka iti holy water, holy salt dagi jay. Mangusar ka ti Benedictine cross, Benedictine medal, mangusar ka ti sacramentals around your room tapnoan ka nga agtagtaginap apo iti madi. Yeah, this is proven, this is our doctrine, this is our faith. Inaramid dagiti duma nakita da iti change na so nga sikamat kapsat aramid na ito and hopefully kat han kan nga makatagtagay iti kastoy. Madi apo iti makatagtagay iti kastoy. And datayo no normal tayo a tao awan ko dapat wala pong mga ganito na may extra tayo na power. Amoy kabsat niya po Diyos pinaswa na tayo nga tao. Amoy ti tao kat awan iti demonic powers na, awan ti angelic powers na. You will not know the future, you will not heal hanggang awan ti amom di mo maamuan dagiti naka dagiti sekreto abambanag. If you are a normal Christian kat dijay kuma nya so dijay ti gamgaman to di agbalin to a normal. So nga no dati power mo ay question na ram ti bagim. No amom ti future question na ram ti bagim. No makaagas ka question na ram ti bagim. Because only God should have those things. Ngam ti demonyo apo kat adati power na and he can also invite us. Kayat mo ti power, ikan ka. Kayat mo nga mamuan. Kasi ito inaramid na kini Eva in the Garden of Eden, di ba? That is one of the temptations of man. Ya, ora siya aminak, edi kalijak kat ada tinabasak a libro. Ya. Hangko na amo nga di jagam nga libro kat madi. Ya, imbagtatatan amuak nga madigam di jay. Kat ijay nga libro, kat isurwan na kano, tapno kasano nga agkaroon tayo, deto'y psychic power tayo. Kung mayat dito ya. Attractive deto'y. It's dangerous kakabsat ken Kristo. It's an entry point of the devil. So nga, mapasamak ti kakastoy, makatagtaginap ka ti madi, ma-oppress ka nga kunatayo, ma-obsess ka, and many other things. Okay, so the bottom line, kahit kung ibaga, kahit dapat matulungan ti kakastoy nga tao, kakabsat ti Katoliko, agkumpisar da siguro, wano, kitaan, siguro adati i-renounce da, adati nakiparticipatean da nga sa bali nga religion, sa bali ritual, sa bali nga araramid, iso nga nagkaroon dati opening amakon ko na, iso nga ataken, iso da iti demonyo, ikan na iso na ti tagtagina pamadi, kat mapasamak, mabalin na pudno apo da ito according to the teachings of exorcist. Okay, another texter, kunana, good AM, Father Jeff. Kanamat sin lecture mo ay si Apo Dios at enggay di pankararagan ya yan pagat din dait ako ay Katoliko at baba yan din Black Nazareno ko yan siya'y daydayawan da ya pakilawlawag mo kod taga something kana. Okay, ti question naman dito kan kanay manen kabsat ken Kristo. Explain tayo. Ti question na dito napana kano ijay butuan nga nag-lecture nga ti-lecture ko kat ni Apo Dios lang ti Dios tayo. Iso na lang ti daydayawan tayo. Kat ti question na and I am sure nga dito manan kat nagaputi sa dumanga sekta na. So nga ulit-ulit kayo kakabsat ka Katoliko before you entertain their questions and dito makapa-insulto nga komentar na adalom gamin. Inakasla ko man dito kabsat tayo nga apay gamin nga apan to daydayawan day Black Nazarene. Kabsat ken Kristo, no Katoliko ka, amom nga de Black Nazarene kat kayo di jay. It is a black image of Jesus Christ the Nazorian. Ya? Di jay. So nga, han mo nga dayawan di jay, revolto nga di jay, takayo di jay. Ngam, if you know history, dahito kat may nga devotion. Dagito'y tatao, dagito'y Katoliko nga devotion ti kasay, may in love na kan Jesus. Amom ti devotion kat di jay nga ada ti mariknam nga gapo ijay araramidam kat mariknam jay rigrigat ni Apo Jesus. Dato'y gamin Black Nazarene nga image kat image ni Apo Jesus, idi bagbagkat na ti cross na nga paapan iso na ijay nga ma-crucify. So dato'y ti image. It just happens nga nangisit nga kayo dato'y nga image so nga Black Nazarene. But Jesus Christ was not black. Nga ngam dato'y kat image ni Jesus nga ti meaning na dato'y nga imahen ni Black Nazarene kat didi panagayat ni Apo Dios nga adda nga irepresentar dito nga ribulto. No sikakat devoto devotion iti Black Nazarene ti mariknam ket di ayat ni Apo Dios nga ipalpalagip dito nga ribulto. Nga dito nga Jesus in may nagtutuok
the image gamin ti Black Nazarene kat dijay nga de natumba ni Jesus ti gapu ti dagsen de cross dijay. So nga adatin babagkat nga cross nga image dijay Black Nazarene. So it is not the image, it is not de nga kayo iti apantoy daydayawan ngam de mensahe na de panagayat ni Apo Dios nga daytoy Jesus in may tapno agtutuok matay iti cross gapu ti dakkel nga ayat na kanyak. So nga ag devotion na kanya na agkararagak kini Apo Jesus through this devotion. But of course, di parparang da gamin ti TV kat numinsan kat madi. So nga natural ti panangkita tayo kat kaslam madi nga aramiden. But in the doctrine of the Catholic Church, amok ti doktrinak, amok ti parusuro tayo. In fact, no mangrugi di jay devotion ti Black Nazarene, ibaga ni Cardinal Tagle edi, Cardinal Sinpa edi, ibaga dagiti papadi please, mga kapatid na Katoliko, kun kunada edi, han nga kastoy apo ti pudno nga devotion, kun kunada nga anya nga ingarod, tatao lang dagita, sumisan kat awan apo iti disiplina ti daduma. But that does not erase our official doctrine, official teaching nga dapat datayo Katoliko hantoy nga agdaydayaw iti revolto. Okay? So sa texter, oren no kasi ti bagbagada da kayo Katoliko daydayawan nyo dayto nga revolto, awan apo ti doktrina tayo nga kasay. If ever Catholics are doing that, we should correct them, and in fact we are correcting them. Ngam minsan garod gapo ti sobra-sobra nga devotion da ket numisan ket haan nga maiwasan dagiti mauawagan nga untoward incidences. Okay, naubisan tayo apo iti oras ket dagiti nabatbating text ken dagiti ket text na tatarabi ibasa tayo to apo into no Sabado. Ken let me end by suggesting kada kayo kapsat nga nawalbalin ket dakkel nga tulong no adda apo iti ususaran yung mauawagan nga prayer book dito igam-igam ko tata Straight from the Heart, a Prayer Companion, Revised Edition, insurati Maysa Apadi Apo na ito'y ni Father Mario Jose Ladra. Dito apo kat compilation iti na duma akarkararag ti Katoliko. Ket nagpinta sa apo na ito'y. For example, adati Prayer for the Parish. Kasi nga akarkararag, kompleto apo, da 3 o'clock prayer nga dyan, bagak tatay, prayer to take authority, prayer for miracle, dedication to Jesus. Dagitoy ado apo. So nga napintas sa apo daytoy nga prayer book ada apo de Saint Paul daytoy. Recommend ko daytoy ngano si kakat Katoliko ka makatulong no adati prayer book mo. Tanong minsan kat hantay nga muti agkararag nya, and we should admit, we should be humble. Dapat agpakumbaba tayo nga dapat makaadal tayo. By reading these prayers, makaadal tayo ay kasi gayam ti agkararag nya. Ada day comment nga apa ti Katoliko kat nakasurat ti kararag da ngam daytoy gamin kat pag-adalan niya. For example, isa po sumadi jay kaspregan ko man ito example nga prayer to Saint Raphael the Archangel. Ibasam na ito ngam isa pusom tapno agbalin nga kaslamat lang sika iti nagapuan na nga manghikarkarar. Kasla ko man di Our Father formulary prayer di jay nakasurat di jay in memorize toy lang. Ngam na memorize mo oren ni Apo Isus ti word per word nga nangisuro agbalin nga kararag mo lang di jay. Okay? Let us end through a prayer. Can thank you kapsat iti panagdengdengagyo. God bless you all. Kumararag tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios, gloria dayaw panagyaman ti income ibagaken ka gapo iti daytoy nga panang tulong mo kada kami sabay kuma dagiti nagdengeg iti daytoy radio program malawlawan da ko mamanay na yun ti amuda iti doktrina Katoliko. Kat sabay ko mata, ibiyag na dagitoy, nang naroon na apo, ibiyag na kamati podpuno a pamati, tapno makita da apo iti bilag da ito'y a pamati. Faith really works, O Lord, so long as this faith is not adulterated, haan nga na-contaminate a pamati. Wala po Diyos, tapno nga makontaminate, tapno ususto ti pamati mi, adalan mi kumada ito'y kat ibiyag mi apo dagitoy. Bendisyon nam dagiti nagdengeg, nang naroon na apo dagiti masaksakit, tapos sapay mapaimaganda, dagiti makulkulapan iti panunod na dagiti madisdismaya, ma-inspirar da ko maapo Diyos. Italak mi amin ti pagbagi mi, ken ni Santa Maria, ti panangibabaat na, tapno sikalat ta kumati pagturungan mi, tuladan mi kama po iti ehemplo na, at ti panangtumpal na iti pagayatan ti Diyos Ama sa dilangit. Dawatan mi amin dagitoy gapamat lang ken Kristo nganak mo ken apo mi. Amen. Tinagan ti Ama tenak Espiritu Santo. Amen.